So bas ngolu rest ayé, ngolu Bahubali shooting ko jaga dok giyé, appíng kaluto. Kattappa. Already shooting solil dung alé. Jegala, dekhai zoom lela. Shooting solil dung. Finally ngolu Bahubali shooting ko jaga dok gípídubong. Sé katok gate dé ngolu gípídubong. Sé, dugaibong ngolu. Katok Bahubali shooting ko jaga dé. Katok. Odokké supak nolum ngo léngkanyé, sé Bahubali dok Mahishmati ké mehel dé sé katok ukum kídí dé. So ngolu supak ajjopém kadun. Kintu film do gai béttépakpé bulu léngkandak. So kangkan ukum so kangkano bonaila létan setup sém kato. Séméng bulu film do dekhai do gaipé. Katok. Aru supak nolum ngo léngkanyé, sé katok. Nolum Bahubali do je doba bojaidak, sé doba sé katok kaiko. Phattépak da. So, odokké sé gonta, sé gonta sém kadak bon, kangkano ra gonta sé. So, setup sém bulu sémpé bonaila létak, kato, kangkanopé. Finally, supak ngo Bahubali main gate dopé ngo gíyébong, appíngé kalutok video sém agot olopé Mising régama ngo léngkan biyé nolum Hyderabad sé Ramoji Film City sé, sé katok gate sém kadak bon, tík béttéra. Séméng Bahubali do, bulu sé main gate dém dekhaidak, sém kulidak do, konggup sé, supak sin mane sém bonaila létak kona, gate jeppa émda, sé katok, tík béttéra, odokké sé katok mehel, sé katok sé, té mane Bahubali dok design ém mane ready émna létak sitta andi ko dung alé sitta ako, odokké ida ako. All Bahubali shooting ko setup jaga dé sé dé, kintu location dé. Guttei sé kato design ekdom arampé bonaila létak katok, Mising régam. Ngo léngkan bipé, odokké date sé namé olo ringap ko dé, jaga dé lédung. Ngo léngkan biyésu, nolum appíngé kaluto video sém agot olopé, kadan, tík béttédan. O bulu mane asti bikkuai, date sé namé. So asti bikko kém bonaila létak sé katok. Odokké sé Rajmata ké singhason, so tetko dé sé katok, singhason. Sé singhason dé sé katok. Léngkan bipé ajjoko nolum. Sé date sé na Rajmata singhason. Sége bong jaga dé, Bahubali setup, shooting ko jaga dé, odokké so Ballal Dev bí sé Gorusuki pamínsunam dé sé dé, jaga sé. Sé katok. Sokki bí pamínsudak do sé scene sém dekhaidak, sé katok, katok dak, katok. Wow. Ya, sége bong. Bahubali ém roja dém bimapé, Ballal Dev mé roja dém mokkaidak do. Bidak do, sé jaga sém dekhaidak, sé katok, kaidak. So mane, Rajmata bí, Ballal Dev mé roja dém. So okai pati bidak dé, édém scene ém sé dekhaidak, sé katok, tík béttéran katok. Kaiko béttérak, no kal. Mane to Bahubali setup jaga dé sége bong. Katok. Édík béttéran katok. Kaiko béttéran. Bahubali, Mahishmati. Bye bye. ये देखो, Mahishmati, raja singhason, raja tetko dé sé, Mahishmati का सिंहासन। कुछ बोलना चाहता है? So finally, Bahubali ké puja ikoropé ngo gítobong, odokké sé puja ikoré, sé katok, Mahadev mé bí puja modagai. Sé Bahubali another Dev Sena bí, another odokké Ballal Dev mé appíng gíbola bí puja mokapé gídak. Turu taye topé puja mokapé gísabodak. Ngo léngkan bipé ajjoko nolu puja iko sé. Jaga sé kapidan kanggíto lubiyé. Appíng kanggel comment do lubitoku. Kapé kadan? Kapodun siro. Sé ekdom last sé Hyderabad sok sobse famous jaga. Ramoji Film City sé katok. Kal kangabla ma drone ko lagi rakai. Jai Mahishmati ki jai. Finally supak ngolu Bahubali film shooting ko setup jaga sok gíyéla ngolu ajjoko kanggela. Supak ngolu dora sukoye Ronju kai bulum, Chitralekha bai bulum chicken biryani. So katok special ngolukké sé katok. 700 bola toi, 2 7 1400 ko mane dui bong. Sé katok special. Chicken biryani aru dei, sokal kapopé baru appíng kaluto aru léngkanyé nolum ngolu, Bahubali shooting ko jaga sé. Sa. Finally, sé katok Ballal Dev ké murti dé kaipé bonainam dot film do léngkandak jen. Sé dui turak do kapé tukurang ko bikaji. Sé dui tukura dém sé bonaila létak. Katok. Finally sé katok. Bahubali dok juddho monan ostro kídí sé katok. Ngo léngkan bipé nolum appíngém. Sé katok. Sé juddho monan, protection nané kídí sé, protection nané kídí. Tolokké tolo uyapu kídí katok, tolokké kapé sé machine sokki. Kaborém 5 dal 10 dal public dagaji, sé machine dé dé. Hajar hajar tangko ablíknané, uyapu, okai machine dé sé, machine kokki koto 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 émna ablíknané. Okai machine dé sé, ore kapa nukbil kan ore létak sé katok. Ore kata Ballal dé sé murti dé sé katok. Ore kata topak sunané kídí sé katok. Sokokki topak sudak. Sémpé. Atiarké dungap dandung, sinam dekhuwai dana létak, aro appíng katok, katok, asorit kandak, Bahubali shooting kose je sokríko mane gutte, mane, sémpé bonaila létak design okai kídísém, shooting nané kídísém, katok, kap bonaila létak kon supak mane shooting gela, sémpé kangkano katok. Léngap takun Ballal dé ké murti dé kangkano létak kun katok lémpé. Appíng kalutok video sém. Ngo town sém ajjo gígolík popé guys, Hyderabad Ramoji Film City sok town sém ajjo ko nolum ngo gígolík popé. Sé aro town mang kintu misa town épak. Ekdom aro town aro bidak, aro ukum aro bidak, ekdom katok. Kintu aro ngolu gamole jongole Ramoji Film City sé Hyderabad sé dung. Appíngai kindak Ramoji Film City dé émmílo Bahubali shooting ko jaga dé émmílo appíngai kangkindak sé jaga sé. Ajjo ko nolum léngkan biko town ébong, aro town ébong, katok, aro ukum aro bong sé katok. Aro kaso dance sém seko seko sola raji solaye. Kangkano mane bonaila létak mojapé mane ukum gese. Aro kap kangkan dakbon jaga sé. Kap kapor. Sé DJ bojai líkla létak kapor dak jaga sé aro ukum sé kap kangkan kangkan ukum. Mane boriyapé bonaila létak ekdom kal kangal lama. Mutate arrar bo realistic. Mane kap kangkan katok. Aro sé ukum sé katok kap boriya dam sé katok. Oh. Arraro town é. Arraro town é sé. He kangkita Hyderabad sok town é. So shooting dak aipé mane so arraro ukum na mane shooting ladak mane sé jaga sé mane. Kangkané katok. Oh my God. Beautiful. Mane real, real jaisa mane bonaila létak jaga sé mane. Ekdom real ukum aro katok. Kangkané mane. Katok. Hospital. Airport যাম এতিয়া আমি। यहाँ से आसाम जाएंगे। चलो। Finally ngolu Hyderabad International Airport sokké ngolu pítokubo. Sokké ngolu Assam pé doyekubong guys, appíng kalutok. Aro ké ngolu supak ticket counter do gaya hai. Ticket counter sé 6 number. भैया, वो boarding pass दीजिए, boarding. साले का मार। Air India, Indigo flight station sé. Katok. Katok, ngolu rokka gídakkubong supak flight station ngolu da. Ngolu Assam dépítokubong supak ngolu gíyeku. Assam dépítokubong supak ngolu gíyeku. China gíye. Again, look at your right side. The multi-purpose building KGF 2 movie में Mehbooba song was shot there. The Spirit of Ramoji show is start at 5 o'clock and the Wild West Dance show is start at 5:30. Action theater. Oh, okay. Please must visit there. It is open till 7 o'clock. Garden में बस मिलते हैं Oscar garden जाने के लिए। Mainly used for romantic song and also golf course as well. And Daddy Picture movie में Hulala Hulala song was shot there. महल देखने के बाद नीचे से जाए तो माया लोक है, उसके बाद जापानीज गार्डन सामने जा। Finally, Mising régam ngolu gílendakkubong, appíngé kabilang video sém, aidaga imang komsin, orokké ngolu Ramoji Film City main gate dé sokké bong olopé, mane kaikainé jegam kabilang ngolu kangabé latoma nota, ima nota kangabo dagana, kintu ngolu kangab latoma orokké ngolu supak émdagong gíyekubong ima kabo. Dari dubong, ago sukabo. Kadang bil gídakkubong, orokké appíng video sém kabilang kaporang mílo kap katon Ramoji Film City Hyderabad sokké dém. Kaporang mílo appíng like, comment, share dém appíng ibilang. Ramoji Film City sok ara sok sé mane real town ém bidak mane sok bus station appíng ém padak okolop dugyen, okolop dungman. Sok gutei dém pangap dandak bong sok. Katok. Sok gíngka supak ngolu gate pé dugleng yekubong. Finally gílendakkubong ngolu guys. Appíng kalutok. Bus station. Ahi palu. Sé katok. Ngolu gílendakkubong. Appíng kaparamíl kabilang video sém. Like, comment, subscribe dém mitpansuma aka Mising réngama. So, Ronjo kai kaporakan, ngolu supak gílendakkubong. Létíké kigo mínsukang. Kigo sukang ai. Okorme luyébon. Aidupé Hyderabad city sok main kaparang jaga dé hol sé Ramoji Film City. Acha. Jon ngolu shooting iné tanié tu. Sé ngolu kangkíla simatpé maddang asiné. Camera ko bomyamílo team dém gíboyam ako soi gan shooting ké gíla. Gan shooting ké gíla. Okay, thank you Ronjo kai kolopé, thank you. Bye bye Mising réngam.